Dawqtaq ma de, nyir deuq-or, nymr khawf ni tiqnan tiqyamq paryar nae tiqghaq tirghaq ghaq yur ghaq tsovgeuf mawf mir-a aerlawq. Aqdui nymrshawq nga laer iqnan nga laer ngeur nar, aqjeq gharduq nga laer ngeur nar-iq, Sanqpaq Yeqsur jan-eu deuq-aq, heu nyiq jeq yamr mae laer aernaeq mawf nya. Aqsur-aq maqkaq, Sanqpaq Yeqsur jan-eu deuq-aq heu nyiq jeq maqmr-a maqghae nya laer, ardanq bae-eu jeq-aq ircuf shawr-eu aerlawq. Aernar nyiq jeq tiqjeq-aq Yeqsur noeqkeuv-awr nae bawq-iq jan-aer jeq lawr. Khoermirnae, heu nyiq jeq-aq maqmr-a maqghae nya. Aqjeq mirnae laer aernar, aqdui heujeq maqnav jan ngae zaq teu, aqcawq-euq hawpar ngar lar aqcawq-euq zaq cu gar bijawr nar khawf ni-aq, khoergawr jawr nar khoerjeq-euq yawsanr khof, khoerdeuq heuzanr aqdui ngar irkanr jawr-euq nuinoeq yur-awr nae khoergawr jawr ma laer-aq maqjawr nya-a lawq. Khoerlof durni aqduimaf Yeqsur Kali lafkhoer jawr nar, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq lof-aer aqduimaf yamq cawq mae. Heu nyiq jeq maqmr-a maqghae nya-eu mae aqdui. Aqsur-aq maqkaq lawq. Ardanq bae jeq ircuf shawr-eu nyiq jeq tiqjeq-aq Yeqsur noeqkeuv-awr nae bawq-iq janr-eu jeq lawr. Heugar Maqtaeq sanqbof yawhuiq 3-aer 2 tiq nae-euq 2 lafkhoer haeq laer aertaq mae. Arnan aryamq khoeryamq lafkhoer ircuf shawr-eu Yorhaq laer myanr-euq ghaq, Yurdav mirkhanq karshuif daeyar-anr bawrtsanq bawrdanr lafkhoer heulof-aer dawqmaeq maeq-eu mae. Mqtav mirkhanq keuvle shaw-iq mae. Iqbax noeqpov-awq, iqbax noeqpov-awq laer heulof-aer aertaq mae lawq. Aernar, yawnyir 5 hawr 6 haeq laer paraer taq mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq maqaer, Yurdav mirkhanq doeni jawr-eu tsawrhaq deuq maqaer, Yawrdaq lawrbaq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq maqaer, aqyawf jawrgar lar-euq mae. Aqyawfmaf yawqha-euq iqbax jadov jir-awr, Yawrdaq lawrbaq lafkhoer Yorhaq nae ircuf bishawr-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ircuf shawr-eu laer aernar, aqjeq mirnae laer aernar, gar smr jeq mawrlar nga lawq. Jarlif heudeuq lafkhoer ircuf shawr-eu aqjeq-anr aerkeuv mawflar, aqjeq la laer aernar, naqba tiq-aq, aqduimaf nuinoeq par-euq laer mawrlar nga lawq. Nuinoeq par-euq aqgeu jeq lawr khawf ni-aq, aqduimaf aqgeu jeq jan lawr khawf ni-aq, heu taf nar, khoerjeq maqjan ni Yeqsur jan ma laer nuinoeq par-euq tiqjeq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqduimaf-euq iqbax jadov, ircuf shawr-aer jeq iqbax jadov jeq pyeuf nga lawq. Smr jeq tiqjeq-aq, lap nar, taqdeuq nar beu lap nga, ircuf yashawr-eu gaqnuiq-eu ircuf shawr-eu aer lawq. Aernar, heu jar tiq hmq nar, ircuf shawr-eu jeq-aq aqjeq-anr aerlar, ngaq nar aqjeq-anr aerkeuv mawflar, dawqtsuif aqjeq pyeuflar haeq laer, Jarlif tiqdeuq hawr nae-euq aermawf mya laf. Lormav sanqbof yawhuiq 3, yawnyir, Lormav sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 3 nae 4-anr aer lawq. Haeq gar Jarlif lafkhoer heulof-aer taq, ircuf shawr-eu-aq aqjeq-eu, aqjeq-anr pyeufler la, aqjox ghae nga laer haeq gar mawrlar mae lawq. Lormav sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 3 lafkhoer haeq laer aertaq mae. Aqdui Yeqsur-anr tafnya ni ircuf shawr-eu khoer-aq, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer shir-awr, shir-eu gharduq shawr-eu jeq pyeuf-eu ma laer nawmaf siqduq luf mae. Aqdui ircuf shawr-eu baqdanae aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bibaf panq-awr, aqyawf shir-euq gar taf-eu ma. Khoer-aq, Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer huiq-eu baoq nae Kali-anr bi ghofdaef lar-euq lof-aer, aqdui khawf yawshuif daefpar nya-eu gharduq pyeuf-eu ma. Aermawf-eu tiqjeq-aq, ircuf shawr-eu khoer-aq, Lormav sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 3 nae 4-eu heu lafkhoer oeq jeq mawrlar nga lawr, oeq jeq. Aqjeq-anr taf-eu nga laer, uqshoe-aq, ircuf shawr-eu-aq aqjeq-a laer nar beu, noeqpov noeqpar-eu, aqduimaf iqbax, nuima noeqpov noeqpar-eu lawq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqduimaf iqbax jadov, smr jeq tiqjeq ircuf gaqnuiq-eu lawq. Aernar nymr povjawr nga aernar, ircuf shawr-eu heu-aq, aqjeq-anr pyeuflar, aqjeq-anr taflar, aqjox ghae nga, aqjeq-anr mawf nga laer aer ma. Haeq heu nar, heugar oeq jeq mr nga lawq. Naqba tiq, yawnyir 3, Lormav sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 3 lafkhoer-eu, Yeqsur lafkhoer urler-eu, nyiq jeq tiqjeq-aq, urler taef-aer maqngeur-eu, Yeqsur, nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer shir-eu, smr jeq tiqjeq-aq, shir-awr nae Sanqpaq Yeqsur duqpanq ngar sanq-aer, ngar khawf Yeqsur naeq-aer duqpanq ma laer aermawf-eu pyeuf nga lawq. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqjeq nga laer nar, ghofdaef lar-euq, Yeqsur naeq-aer ghofdaef lar-euq ma laer. Khoermirnae aqduimaf aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yaqhuiq aqnyir maqaer, yawqghaq navluf aqgeu jeq shir jeq khawf nae ircuf yashawr mae de. Ircuf maqshawr maqghae nya-a lawq. Khoermirnae, aqyawf Yeqsur lafkhoer ircuf shawr-eu khoer-aq, aqduimaf ircuf shawr ngae, Yeqsur lafkhoer urler ma. Yeqsur lof-aer, Yeqsur naeq-aer shir ma, Yeqsur naeq-aer duqpanq taq ma, Yeqsur naeq-aer ghofdaef lar ma laer aermawf tiqjeq pyeuf-a. Aernar smr jeq tiqjeq-aq, aqsurghaq yashawr la laer nar, jan-eu deuq yawqghaq navluf yashawr mae. Tiqghaq navnav aqdui Aqkaqyaq-eu lafkhoer laer aerkhawf yagaq mae-aer lawq. Kalizaq geuf-eu 5 khoer 10 khof khawf ni ircuf maqshawr-a siq laer aerkhawf jawr mae. Khoer Kalizaq geuf nya mae lor, aqyuif nyir deuq. Geuf nya mae lor laer nar khawf ni, aerkhawf yawshaq mir-a lawq. Tsawrmyanr lafkhoer ในนาม laer ngar cawq beu, Kalizaq mae laer bi aer-eu taef mae. Aerkhawf Miqyaer-euq lafkhoer-aq, ircuf maqshawr nar maqpyeuf ler nga laer mawrlar jeq pyeuf nga. Aqjeq mirnae aernar, ircuf shawr ngae-aq, Yeqsur naeq-aer gawfler-eu, Yeqsur lafkhoer urler-eu, Yeqsur nae shir-euq ma, Yeqsur nae duqpanq taq-euq ma, Yeqsur nae ghofdaef lar-euq ma laer haeq hmq maqjan-anr maqghae nya nga. Kalizaq yawqghaq navluf teumirnae yawqghaq navluf yashawr nga laer, yaqhuiq yaqnyir yawqghaq navluf yashawr nga laer tiqghaq navnav aer mae-aer lawq. Artov mar-iq laf-awr laer, zaq heu zaq yawzaq-anr nga nae ircuf shawr mae lor laer tiqghaq navnav tov aer mae. Aerkhawf taq mirkhanq-anr beu tiqpov navnav tiqghaq navnav yawzaq-anr nga nae bi shawr laer khawf jawr mae jer. Aernar aerkhawf ni, yawqha noeqcaev nya lar-awr nae, yawqha nuinoeq bawlar-awr nae, yawqha yawqha tsergeuf nya ngae khoerngae shawr-awq laer aermawf mir-a lawq de. Nar oe jeq tiqjeq-aq, aqmyan yashawr-a. Aqmyan yashawr-a. Uqshoe beu aqsur ghaq yashawr-a laer nga lawr. Nymr beu aqmyan yashawr-a haw. Aqmyan yashawr-a laer nar, tiqdeuq navnav Kalizaq geufler nae, geufler ngae nawr nae shawr-eu khawf jawr mae, aqyuif nyir deuq. Tiqghaq navnav, geufler nga laer ircuf maqshawr ni tiqkhaeq jawr-awq lawr laer khawf aer khawf jawr mae. Teumirnae noeqcaev ngae nawr nae, Jarlif lafkhoer mawrlar nar, noeqcaev naeq-aer shawr nga laer mawrlar nga-a lawq. Teumirnae ircuf shawr-eu heu ghae, yawkawr kawr-aer ghaenya lar nawr-aq, noeqcaev nae shawr-eu yawmuiq mae lawq. Tsaq mae de. Aerkhawf ni, meuq taq meuq-aer khawf ni tiqghaq tirghaq tiqgar gar maqdur-a. Aqjeq mirnae aernar, saqlaq kharngeur deuq khawf ni ircuf shawr laer aryaq maqya, saqlaq lor deuq maqngeur nar maqya shawr-a laer, maqshawr naeq nya laer khawf ni-aq jav-a lawq. Khoermirnae, haeq heugar yawqha armur nae, yawqha armaf nae, yawqha Kalizaq armur nae aercaev ngeur sanq-aer aqduimaf khawf yamr mae-aer lawq de. Aerlawr khawf ni-aq, Jarlif-eu lafkhoer lawq nawr-aq, khoerghaq nae bi shawr-eu ghaq nae shawr-eu laer nawr-aq maqaer taq ya-a lawq. Aerkhawf ni-aq, haeq gar mawrlar-a lawq. Yorhaq bartirsaq mrnaeq ghaq bawrcawq bawrdanr jawr nae dovle-awr nae, yawqghaq navluf noeqpov noeqpar-awq de, Miqyaer mirkhanq keuvle mae. Maqnoeq par nar maqgeuf nya laer. Khoermirnae, iqnan aqduimaf Aqkaqyaq khawf ni-aq, yawqghaq navluf yashawr mae. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq, aqyuif aqnyir deuq de, nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, ircuf shawr ghaq naeq-aer aqdui ghae Yeqsur noeqkeuv-eu bawq-iq laer aer mae lawr. Yeqsur noeqkeuv-eu bawq-iq yamr mae. Aqjeq mirnae laer nar, haeq heugar Maqtaeq sanqbof yawhuiq 26, yawzaq 26 nae 28-eu lafkhoer haeq gar aertaq mae lawr de. Aqyawfmaf cifhawq dzaqluf ngae, Yeqsur khaqmur yur-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Khoernar, khaqmur khoer ngawq pyaeq-awr, Heu-aq, ngaq-euq ghawrmawr ma. Yur-awr jaq-awq laer aer-awr bifnaeq-euq mae. 27. Khoernar, aqyawf khmqmaq ciq-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf-anr ciqnaeq-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Yawqghaq navluf ciq-awr dawr-awq. Heu-aq, tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax bibuq ir-eu gharduq yoerle-euq Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr taf-eu ngaq-euq siq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf heugar mawrlar-eu tiqjeq-aq, aqduimaf Yeqsur noeqkeuv nae bawq-iq janr ngae, aqduimaf khaqmur laer nar beu, aqduimaf aqgeujeq ขนมปัง aqgeujeq yur khawf ngir. Aerkhawf ni-aq, ธรรมดา aqduimaf ขนมปัง khoernar tsawrhaq nae janr-eu pyeuf mae. Aerkhawf ni, aqnyir deuq yanr janr-eu baqdanae khaqmur khoer-aq, Yeqsur aermawf-eu, Heu-aq ngaq-euq ghawrmawr le laer aermawf-a. De, ngaq ghawrmawr Sanqpaq Yeqsur yur-awr nae ngawqpyaeq khoer-aq, aqjeq aermawf nga laer nar, aqyawf ghawrmawr heulof yapyeuf mae. Aqcawq nae yabi diq mae. Aqcawq nae yaqkhaer yabi yaf mae. Aqcawq nae lafyaq khoertav yabi tafsaef mae. Khaqmur ngawqpyaeq ngeur sanq aqyawf ghawrmawr ghaq lof yapav-aer mae laer aermawf-eu jeq pyeuf mae-aer lawq. Khoermirnae, heu-aq Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv-eu bawq-iq mae lawq. Aernar nyiq jeq tiqjeq aqgaf jav-eu laer nga Jarlif lafkhoer aertaq-eu, iqnan beu aqgaf jav-eu maqjav mir-aer aqduimaf aqgeujeq lawr khawf ngir, aqduimaf น้ำแดง น้ำส้ม aqgeujeq khawf ni heulof janrluf ma lawq. Aqduimaf myaqmyaq tiqpav, Yeqsur-euq siqdawr-eu laer aer mirnae, yawner nar aqgeujeq khawf ni janrluf ma lawq. Nar tiqghaq navnav น้ำองุ่น marmar ni น้ำองุ่น yageuf-ar, tiqdeuq nav ขนมปัง ไร้เชื้อ yageuf-ar laer, dawqciq maqanr yageuf-ar laer khawf ni-aq, ghawqmya jeq jav khoergawr maqpar ja keuv ma. Aerlawq khawf ni janr-eu lafkhoer-aq, yawner nar-aq, heulof janrluf ma lawq. Aqduimaf aqgeujeq lawq khawf ni lawr. Aqjeq aermawf-aq, Yeqsur khaqmur yur nae guiqlanq sar nae aqyawfmaf-anr bidzaq ngeur sanq-aer, aernar, aqgaf jav-eu danq-anr ciq-awr nae, aqyawfmaf-euq zaqlanr deuq yawqghaq navluf-anr bidawr-euq mae lawq. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq aermawf khoer-aq, aqyawf-euq siq yoer ya yoerle mae. Aqyawf siq yoerle-euq khoer-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr tsiqshawr-eu gharduq pyeuf mae laer haeq-eu aermawf-a. Aqyawf siq pyeufle laer aermawf-a. Aqduimaf dawr-anr khoer-aq, น้ำส้ม น้ำแดง cuf dawr-eu maqngeur-a lawq. Yanr janr ngae-aq, Yeqsur-euq siqdawr ma laer aqduimaf heulof yanoeq nae yamr mae. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq dawqma sarjax yawshuif laer aer mae. Aqjeq mirnae dawqma sarjax yawshuif javlar laer nar, arhu Sanqpaq Yeqsur maqdaef le-euq khoer tsawrhaq yaq buq-ir-eu khoer-aq, zanrdawq khofdawq baqdanae, zanr janr-eu baqdanae jeqzaq-eu siq nae tsawrhaq yaq buq-ir law-ir nya mae laer Jarlif lafkhoer aertaq. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur daefle-awr nae, Sanqpaq Yeqsur darkawq yaq khoertav taq kamq shir-awr daqsaer nae ghofdaef lar nar, iqnan-aq zanr maqjanr jeqzaq siq nae aqduimaf-anr iqbax maqtsiq shawr nya nga laer, Sanqpaq Yeqsur-euq ghawrmawr dovle-euq siq khoer maqngeur nar, ngaq-euq iqbax maqtsiq shawr nya laer aqduimaf heulof noeq nae, Sanqpaq Yeqsur-anr teumirnae noeq nae yajan heu-aq dawqma sarjax yawshuif laer garkur-eu mae lawq. Arhu jeqzaq siq nae tsiqshawr, jeqzaq siq lawr yawr yawr yaq nae, Jarlif lafkhoer lawr khoer-aq, dawqma sarjax yawoer laer heulof aer-eu ma lawq. Teumirnae iqnan aqyuif nyir deuq aermawf-eu tiq ma, Yorhaq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 35 lafkhoer aertaq, ngar-aq, de saflar daef-eu khaqmur ma laer, dzar ma laer khawf mawf mae lawq. Aqhaq laer nar aqcawq dawq beu-a, taq pawdzer beu, aqhaq laer mawf-eu dzar pyeuf nga lawq. Aqduimaf khaqmur laer aer nya lawq de. Aerkhawf dzar pyeufler. Khoermirnae dzar khoer aqjeq pyeuf mawf-a nar, nar Yorhaq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 51-anr aer-eu, ngaq-euq siq hawr-eu ngaq-euq shaqjir maqdzaq-eu tsawrhaq daef-eu jeq maqur-a laer-a. De mirnae, ngaq-euq shaqjir-awr ngaq-euq siq-aq, saflar daef-eu maqbyav jir daef-eu dzar le laer aermawf mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, ircuf shawr-eu khoer-aq, aqduimaf sheuqaer maqlawr. Sanqpaq Yeqsur jan-anr deuq aqyawf ghaq nav ircuf yashawr mae laer, Kalizaq geuf deuq aqyawf nav ircuf yashawr mae laer, aqjeq mirnae yashawr nga nar, Yeqsur lafkhoer jawrler-euq, Yeqsur lafkhoer daefler-euq, Yeqsur ngaq-euq ghawrmawr-aq Yeqsur pyeufle, Yeqsur damq ma, Miqyaer-euq ma laer taqdawq nar beu เข้าสู่ระบบ ระบบ laer nar beu aqkaq dawq nawr-aq maqjav nya urler-eu, de yawshuif lafkhoer urler-eu, nymr tiq nymr yawshuif baq-aer ngar sanq-aer zaq teu irkanr jawr nae aqcawq-eu zaq cu gar jawr-ir nar, aqcawq jawrgar jawr-euq baqdanae yawshuif shuif-aer heugawr jawr-eu, heulof pyeuf-eu heugawr ya pyeuf-ir mae. Irkanr jawr nae ngaq nuinoeq geufler ngar lof janrle laer heugawr jawr nae maqjawr nya. Heugawr jawr-aer nae irkanr lof-aer daef nar aqcawq maqbi jawr nae yabi ghoflar mae lawq. Khoermirnae Yeqsur lafkhoer urler-eu jeq pyeufle lawq. Aernar nyiq jeq tiq, Yeqsur noeqkeuv bawq-euq khoer-aq aqduimaf aqjeq aermawf nga laer nar, hae daeflar-euq mirnae saflar bidaef-eu dzar laer mirnae, heu maqdzaq nar maqdaef-eu mae. Teumirnae aqduimaf-euq maqsiq tiqgar navnav ircuf maqshawr ghawqjaq nya jeq laer aer mae. Aerkhawf aqduimaf aqkaqzaq lafkhoer lawnmr-aq ircuf maqshawr gaq-aq Yeqsur noeqkeuv bawq maqjanr de laer heulof-aer nae iqnan keuvni maqjanr-aer lawq. Maqmr nar, aqdui ircuf maqshawr-eu deuq-aq Yeqsur noeqkeuv bawq khoer maqjanr laer aqduimaf khawfni heulof gaqluf ma lawq. Teumirnae aqjeq mirnae pyeuf nga khoer, Yeqsur lafkhoer maqurlar-euq mirnae mqtav-euq jar saflar paw maqdaeflar-euq laer sawr nga lawq. Khoer baqdanae Yeqsur noeqkeuv bawq khoer ircuf maqshawr deuq maqya janr. Teumirnae Kalizaq laer nar yawqghaq navluf ircuf shawr nae Yeqsur noeqkeuv bawq heu ya janr mae laer aernaeq mawfnya nyir deuq. Khoermirnae maqor shawr nya maqsiq lar nar khawfni, aqkaq radio paw mae dawq paw saqlaq lor jawrgar khawf narhaq-awr lawq. Yawqghaq aqduimaf saqlaq deuq yawqghaq navluf aqduimaf-anr heu shawrlarni maeqnaeq nya mae aer lawq nyir deuq. Aqgar jawr laer aqgar yagaq lawr khawf, or ngar Kalizaq geuf mar-iq, ngar ircuf shawr mawf mir-a, ngar ircuf shawr mawf nya laer nar khawf, Kalizaq armur jawrgar ler nae nawqha-euq saqlaq jawrgar ler nae ircuf ya shawr mae lawq. Aqjeq mirnae nar tiqghaq navnav ngar yagaq luf ma lawq. Heugar gar laer maeq ma. Kalizaq geuflaf-eu 20 khof 30 khof byanlar ircuf maqshawr-aq siq geuf nya mir-a-e laer aer mae. Gar geuf nya mae. Aerkhawf Miqyaer lafkhoer-aq maqgeuf nya. Tsawrhaq nuinoeq geuf nya mae. Ngar daefnya ma laer ghae daefnya beu mr yadzaq khawf yadawr mir-a-e laer, mr yadzaq khawf yadawr mae, mr nar yadzaq khawf nar yadawr mae. Aerkhawfni Miqyaer-euq guiqlanq Miqyaer lafkhoer maqurlar siq khoer-aq hae laer naeq mawfnya de nyir deuq. De Miqyaer-anr Yeqsur jan ma laer khawfni-aq dawq taef mae maqjan. Nuima lafkhoer jan nar Yeqsur nae aerdawq narhaq-awq lawr. Maqmya laq? Yeqsur dawq-aer narhaq mae. Kalizaq geuf nar, Yeqsur jan nar, Yeqsur nae aertaq-eu jeq maqmr nar, Yeqsur aerdawq maqnarhaq nar laer, Yeqsur jan maqngeur khoer, Yeqsur maqjan. Geuf ma laer khawfni, Kalizaq ma laer khawfni ircuf maqshawr nar, 10 khof byanlar 20 khof byanlar khawfni Kalizaq ma laer pu lafkhoer jawr nae Kalizaq geuf-eu taef mae, pyeuf-eu taef mae. Aerkhawf nuima saflar ghawrmawr khoer-aq Miqyaer-euq maqngeur-a laer aernaeq mawfnya. Khoermirnae Kalizaq khargeuf-eu deuq-aq, yawqghaq navluf ircuf shawr nae Yeqsur noeqkeuv bawq-iq khoer ya janr mae. Aernar tiq hmq ghaq bymq mawf mya lawq. Tiqpov navnav aqduimaf Kalizaq armur laftav ghawqmya puq jawr-eu heu tov mar-aer, armyav pov tiq khof armyav pov ya janr saqlaq-euq laer khawf narhaq khawf jawr mae aer lawq. Ghaenya lawnmr-aq Jarlif lafkhoer aerle nar, ghaqkhaer sanqbof lafkhoer nar aqyawfmaf nan-anr nae yawqnan navluf janr-eu jeq, Yeqsur noeqkeuv bawq keuv lof janr-awq de laer. Khoermirnae aerkhawf tiqpov navnav janr-eu maqyaef mir-aer, beular tiqshir tiqpov lor, maqngar tiqjawr tiqpov lor laer khawf nae janr-eu taq dur. Aerkhawf tiqpov nav nyiq siq smr siq byanlar khawf tiq khof byanlar khawf maqya janr-a siq laer lorkhaq jawr mae. Maqir keuv nya mir-a saq lor deuq, maqyov keuv nya mir maqya janr khawf javlar taef lawr. De teumirnae ghaenya lawnmr-aq, de beular tiqshir tiqpov noeqkeuv noeqkeuv-aer khoer-aq, Yeqsur noeqkeuv bawq laer mir-aer, maqnoeqkeuv ni jawr-eu taf nar ghawqmya jeq pavnaq-anr garkawv ghaq baqlar jeq awq jav. De teumirnae aerlawq khawfni aqyuif nyir deuq-or, taqngaer de. Kalizaq geuf nar, Yeqsur jan ma laer ngar Miqyaer yaq le laer tiqbyan tiqlof aernya nar, tiq ircuf yashawr mae. Nyiq Yeqsur noeqkeuv bawq-iq heu ya mae. Aqjeq mirnae Yeqsur noeqkeuv bawq ya jar khoer-aq, saflar paw daeflar-euq jar bidzaq-ir laer, saflar-euq jar saflar bidaef-eu khaqmur le laer mirnae khoer maqdzaq nar maqdaef nya mae arlawq. Aqduimaf haw lawr mawrdo heu hawq maqdzaq nar daef nya mae laq? Hawq maqdzaq nar maqdaef nya arlawq. Teumirnae saflar pawjir ghae Yeqsur nuikeuv bawq-eu janrnae yabi dzaq mir-aer yabi daeflar lof-aer dur mae laer heulof-aer ghaq bif bawf mir arlawq. Guiqlanq ma aqyuif nyir deuq-or, taqma.